Fois, y barka, y barka, y barka, y barka m sãn-biisi Saban Télévision wã getba sẽn nong b sɩd bɩ zɩrɩ wã d pʋʋsɩ la sõma tɩ d mim tɩ wakat kãngã y sẽn be zĩig ning fãa y zĩimba tɩ d na n kẽed émission wã pʋgẽ ne taaba. Dɩl d sũurã yaa noogo, d pʋʋsɩ lame leb n pʋʋsɩ n yɩlme y pẽgda émission wã yaka tɛka d sã n sõdgd wat n tudgame tɛkã yaa teko tɩ bala n pʋʋsɩ barka la d pʋʋsd sõsd n taasa rũnã d paama neb a yiib tɩ b wa na n yãado yaa naaba tigre yaa sʋʋr yaa lɩ tɩ b boond t'a Kazadi sã d naaba tigre woto wã kẽer pa mi b bãng tɩ n bãmba koloni paama naam b lebga naaba tigre yaa woto la d na n bool b moasã tɩ d sã n pa tudg raare dɩl d sũurã yaa noor tɩ d pʋʋsd b barka neb zaam n paoongo la neb waoongo makoroni. Tõnd sũ-noog n yɩɩda. Koe Wẽnnaam maan barka. Amina. Tɩ d na n kell n bed n pʋʋsa buudã, d buudã pipi d na n pʋʋsa moog zug soaba bãongo tɩ bãmb n so mos gilli pʋʋsb la barak n wudg n pʋʋs sãab naba koang ne b zaam n maan neere, n pʋʋs télévision wã taoor soaba b zaam n maan neere, n pʋʋs zorg buru wã b zaam n maan neere, tõnd gɛtbã zaam n maan neere tɩ d sũur yaa noogd ka noor n gomde tɩ naabã tigr na wa n wa ne pʋʋsmã wakat ninga rũndã yaa sõsga. Aw, y barka sore Alidu Kazadi. Oui. Y soolem fãa. Lafiya bala. Wẽnnaam barka. Lafiya. Y koɛ-koɛɛga. Bon, tõnd koɛ-koɛɛga d na n pʋʋsa getbã gill fãa n nong n get b tõnd d bɩ zĩig wã wakat fãa wã pʋgẽ be d na n kell n pʋʋsa naabã tɩɩgre b ne paoongo tɩ mosã maana b kiiba tɩ f yak paam soaamba fo me paamam mim tɩ naamã sãn tõog n lol n bãmb n sa wã a na wa rʋ mam menga sẽn sĩ woto rẽnd yaa ne sũ-noog wʋsgo. Wa yaa Wẽnna pʋɩ n kõ yãmb. Tɩ mam sũur yaa noog neba. Aw. La le pʋʋsɛ la Zĩzi la Bʋakar sɩd naaba tɩ sã n sɩda tõnd sũur nooma ne pʋsgo. N fo Ye. Y bark wʋsg, y barka m sãn-biisi tɩ d wakat taame tɩ d na n tʋ kelg rooga taoor soab koɛɛga la Zĩzid Abubakar sɩd naaba b sẽn taasd d wakat fãa tao tɩ d émission wã tɩrg tɩrg b sẽn boond tɩ en direct a sɩngẽ bɩ d kelgba la d lebg n wã. Dat n pʋʋsa Savan TV getbã yãmb yãka yam tɩ sõsg ning sẽn boond tɩ sɩd bɩ zɩɩr wã a yaa yãmb sõs nongre yaa sɩda la moosã yeelame tɩ raa moonego yaa moonegã daarbã la b togda kiimã tɩ raagã daar nan pa ta ye. Tõnd yãka yam mosã n tũ ne yãmb kosgã n na n maan b sẽn boond tɩ direct tɩ yãmb tõe n zĩndi sẽn bɛɛ n wẽ bãngã n leok sõsgã n kõ sẽn tagsde la yaa tɩ y bãnge tɩ sõsgã pao taab ka be a pʋgẽ ye, a zagl n mi n yɩɩda zagl ka be a pʋgẽ ye, ned fãa kõta a tagsgo yaa woto la boond tɩ bas yardo naor wʋsg tõnd mi n kelgda nebã tɩ yaa zagl goamã pa sõma ye, a zagla ra bas yã t'a le gombe t'a pa sagd neba ye ã rat n wilgame tɩ sõsga yaa kɩɩs taaba sɩd bɩ zĩri ned ning sẽn zĩ n sõsdã wã tɩ yãmb kelgdẽ wã yaa neb tuska tɛk tagsg la a sẽn dɩk n kõt yãmba baa tɩ pa tags sõngo yaa sabaab tɩ yãmba neb la nins sẽn gɛtbã bãnge neb me n be n tagsd woto, neb me n be tɩ b raaba yaa woto la fooga neda menga fo raaba yaa bõe fo n baood yam n kõs menga yeelame tɩ bagsã n bʋg fo bɩ f bʋgs menga dẽnd yaa woto tɩ dat n deng n wilgi sõsga kiimã la yãmb me sak sõsgã la ya ra yeelba tɩ a zagl sẽn gomda pa mam sẽn data la aya pa segd n yɩ wotone õ y pʋʋsd y fãa gill kɛb barka yãmb sẽn yãk yam n na n kelg sõs-kãngã sẽn boonde tɩ sɩd bɩ ziiri wã y barka. Haya bag sã n bʋg bʋ bʋgs menga yaa woto la Alaji Zid Abubakar sɩd na b wilg yã b koeesã pʋgẽ b wa n tɩ yeela woto d na n pʋʋsb la bark sõmbo la d wilg yã d dũnã koe zugã del rũnã tõnd sʋkame n gese yãmb sakrame tɩ naab kõ yãmb ligdi tɩ yãmb tʋ yãka t'a lebg naab bee a kõ yãmb ligdã yĩng tɩ tʋ yãka t'a lebg naab bee dɩl yaa yam daab yella tõnd sẽn gom dũnda wotone wa tɩ sʋkrã la woto tɩ d na n sʋk naabã tɩgd tagsgo la d sʋk monsieur Soria Lidu tagsgo sʋk yãmba gɛtbã tagsgo bala d miime tɩ yãmb bee tele rãmbã poore n kõ sõsg bala tɩ yãmb me kɩɩsd be tɩ ka me kɩɩsdẽ pʋgẽ be tɩ ned fãa tɩ rɩk bũmbu tɩ tall yõodo dɩ le na n sʋka bãmb tagsgo la tao tɩ d sʋk bãmb tagsgã d paama film bila filmã me woto sã n gɛsa yẽ me gomda yam daab yelle tɩ dak tɩ kelgd koe zugã woto la y leb n ges filmã n paase tɩ d yaool n kẽd sõsgã pʋga bɩ d na n tab maand kaset ne sɩnem koɛɛgã. Yãmb na zak soab yẽ taab la. A yel pẽ taabe tõnd parti wã secrétaire général la yaa. F kõn wẽ tɩ raokã. Aa, ra sik ye, politique mui ra sik dɛ, ra sik yõ ka ye, lebe. Fa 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 fa, d paama mui. D paama mui. Zak soaba ra sik ye, mam pa na n dɩ politique mui dɛ, a lebe. La leb ned mosã. Biiba, fo neem wɛ, kom nan kʋ foom ka rasmã wãnna tɩ tõnd ka tugl rʋk kaane. Ka sãam ye, zak soaba, mam pa na n dɩ politique mui ye, ka politique mui dɩlg mam tɩ mam ta woto dɛ, yõ yaa haram wɛ. Ad yaa haram bʋgsgo. Zak soaba, m pa na n dɩ yõ ye. Allo, oh, Amɛde, maana wãna ye to la ligd ni mobi kashe wo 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 o mabi abe yamba Ahmed. Amɛde n faa bark Wẽnna reege, Wẽnna kẽng ne tʋʋmda taoore, ahã barka. Yõ yaa tõnd haraam, rũndã ba yaa nem la d rata d rʋgdame. Haya, i barka, i barka, i barka. Yãmb meng la yã y toor la tao tɩ d wa leg sɩlem kãngã zugu, d na n dengame n sɩng ned koe zugã t'a yaa yɛla yes wẽnd taaba pʋs yaa yel-yɛng bala fãa gomda yam daab yelle tɩ d na n soke naabã tigre yẽ yãmb tagsg pʋgẽ. Yãmba sẽn zĩ woto, yãmb sakrame tɩ nabaood kõ yãmb ligdi tɩ y reege n tɩ yãka t'a yɩ naaba? Pʋʋsɩ la bark wʋsgo. Yãmb la barka. Yãmb miime tɩ yɩ tɩ tẽng me yɩ tɩ tẽng kẽng taoore. Tõnd mos yeelame tɩ Burkina fãa tara bayir samde. Fo sã n yaa bayirã biiga n yaa buudã halaale, fo sõmba modg tɩ fo me tã koeem na yaa tẽngã na kẽng taoore. La fo sã n wa rɩk yõ wã n lʋɩ taoore, a na yɩ toogo. Rel sõmbame tɩ fo modg tɩ yaa tẽngã naab sẽn yetã na n malga tẽngã neng ninga wã n yɛ fo yam leo bũmbu, a sẽn yetã na n malga tẽngã ning soa wã, ning kooma, ning bugmã, tɩ log tɩ wa yi wa zĩnna yẽ n yɛ fo sũ-noogo n yɩɩd wala fo sẽn na n dee n dɩ fo yembre, tɩ fo sã n dee mu-yolgo bɩ kaam litre bɩ tusr bɩ tusa yi, tɩ fo yaal n ka tõe n yi n paam f zakẽ wã, tɩ bala bãn wõm pɩʋʋg tɩ põka be yẽ me yaa zu-loɛɛya. Donc sã n yaa ne maam, tẽng naab noor gomd sẽn yaa sõng n malgd buudu la ne togd n dɩke ka togd n ges rɩbgã tɩ neb ka tɛk kɩ komme. I barka, Monsieur Kazadi. Ouais. Ma chronique b tagsgo tɩ dɩ tɩ d wẽneg n sʋk yãmb n gese, yãmb la n wʋm koe zugã la yãmb sakdame tɩ nabaood kõ yãmb ligdi tɩ y reela y tɩ yãka be? Bon, pʋʋsa yãmb bara pʋʋsgo ne yãmb sã wa ne sokra woto wã. Mam tõe n yeelame tɩ zu-noog bũmb sã n wa tɩ fo maan f menga, fo kõn le tol n paam zu-noog yɛsɛ. Zu-noogã la bʋgẽ? Zu-noogã la bʋgẽ? Zu-noogã yaa tɩ a wa n yãka maam ka woto la n yetɩ mam wa sõanga wa, mam menga na n deng n maana fɛt m ye meng kɔa, na n pag m menga zak pʋgẽ deng n maan fɛt tɩ mam na yaool n yek taaba. Yaa bõe la m yet woto no na mam meng ka be kẽeng la wa ye, mam sakame. Y sakra võor yaa bõ? M sakra võora bɩ mam sakra. Yãmb yãmb tɩ boonda yẽ tɩ ninsaal yam daabo? Ouais, mam raa yãmb yama? Non, mam sakam yama raabo. Bõe yĩnga? Bõe yĩnga? Est ce que yama raab, mam na n sak yama raaba yaa tɩ mam vɩɩmã manegã a ka sõm mam menga woto sẽn na n yetɩ m dat n yɩ Burkina yaool wa saa ne koŋkoŋmã sãn bõsdẽ, mam zĩim tɩ sabab sõnga wa wa mam yaa prêt, mam menga na n boola la m meng tɩ d zĩnd woto n sĩa contre ba naamã wakata sã wa loog menga tõnd campagne wã ket n dabd taoore. Mam ya yõ wa sũur, mam kɩdem na yõ, mam sakam. Ya mim tɩ yãmb sẽn sok sok ninga. A man koroni wa ne gom ka tɩ mam zoe n get naab kɔa naaba tɩgr, bala m sẽn da minim man koroni wã yĩma naamã kɔa la b kabr kɔa ned mengã n gʋlsd lɛta menga campagne rãmbã wakatã n saad n lɩga sẽn kõt neb ning sẽn dat b naamã n bao tɩ yaa wɛ sã n na n maan bɩ y ges mam yelle tɩ m na n moom tɩ y yella manege tɩ mam neng wã ta wa faasa faase tɩ mam wa yẽsẽ n kelgde kom sẽn na n kʋʋm goamã. Moi, je suis prêt. D'accord. Monsieur Kazari, kõ bãmb tagsgo la mam yetame tɩ Burkina Faso ka wala tõnd zĩ tẽng ninga woto n vɩ wã tɩ wa ned sã n wa ta n yet tɩ haya ree million 100 la f sõng maam tɩ ned yeele a tẽngã tõna mam dat n ninga million 60 tɩ tẽngã yɩ sõma yẽ yaa Burkin dãmbã goamda tõnd gomda fo togdame yetɩ ning million 60 wã tɩ yẽ yaa buudã fãa bũmbu n yɩɩd wala fo na yetɩ b wa ne million 100 tɩ fo sũy korgẽ a n kẽng n takd n bala tɩ leb sẽk n põg baar bal n be be n wãb la vũnem n kuli tɩ buud ka tɛka na n kɩ ne kom, n na n kɩ ne sor kɛɛlgo, n na n kɩ ne ɓul põmb ka be yamã tɩ pag na n põmp koom n wa tẽngẽ, na n kɩ ne pagb sẽn kẽnd n pʋse hal tɩ yaa opération me n kɛ tɩ peesg meng zĩig ka be tɩ yaa la yaa million 60 ninga fo sẽn n zãdg n kɩt b kʋ piigã n kõ fooma n kɩt tɩ bãmba fãa na n namse. Donc sã yaa ne maam mam miime tɩ tẽng naam sã n wa na n bao naam n wilga programme tɩ yaa vẽelega na kãng paam na yãagre ne neb nins sẽn dat b tẽngã meebo ne neb nins sẽn dat b tẽngã kẽng taoore yẽ wã mam tẽedame tɩ naam ka togd tɩ yaa sẽn yetɩ fo ree korg n sui la togd n sõng vote naam yaa ne ning sẽn yeela bala tɩ mam na n tʋm woto m na n tʋm woto tɩ yãmb sɩd miki tɩ yaa sõma yẽ la yãmb togd n vote d sã n na n dɩk makr wala rũnã rũnã yaa d fãa neeme tɩ tʋʋm me n tʋm tẽn-kãngã ka yet tɩ yaa pʋk bɩ rao ye la d mi tɩ Burkina Faso kẽndame tɩ yaa tẽngã no-kẽnere tõnd me taga tɩ tõe n yɩ sõma sã n mikame tɩ yaa wa yãmb monsieur Kazadi n da be tẽngã taoore tɩ m wa sãn tɩ yaa wa yãmb n be tẽngã taoor n tʋmd woto yaa mam ka bao tɩ yãmb kõ maam wa kɩr wa mam pa rat yãmb wa kɩr wa mam datame tɩ tẽngã me n kẽng taoore. Kelg ya naaba mam na n wilga yãmb bala yaa yãmb sẽn gomda soaba yaa yɛla sã n ka le be bala bãmb gomdame tɩ b pʋg Burkina. Burkina pa le be. Ay, non, ka tɩ mam data tɩ mam yeta mam zĩ wã mam ka basd vẽenega n bas n pʋgd sam ye wã ya kɔta kɔt yaa mam taoorã a bao a yẽ bõn-baoodg n baoodẽ a waame wa yetɩ mam sõanga la mam na wʋma taaba t'a na n maneg mam yella a na n manega mam yella tɩ mam me maneg neb yell wɛ ka tɩ naaba ka tɩ baood sẽn baoodã mam na n deega ligdã n lebg n wõr n paas pʋgẽ wɛ mam na n deega ligdã tɩ zãmb zak rãmba mam zak rãmba b na n dɩt n tɩgda sõma n yɩ tɩ yaa bɛd-bɛd yaa neb normal le mam pa na n tõdg vẽenega n bas n pʋgd samb ye naab sẽn zĩig gom tɩ no tɩ yaa d Burkinde yaa tɩ bõe yaa Burkin tɩ fo kẽ wɛ tɩ fo zaka woto a fo yaa Burkina tɩ zaka rãmb tara yãbr bala rɩɩb ka ye tɩ yẽ wã soabã tɩ Wẽnnaam wa rɩka wa kõ fo ba t'a na n sõng fo tɩ fo yɩ neda tɩ fo zĩig gom Burkin goam. Kazadi, yãmb gesa silem koɛɛgã ka mosmõ soabe yãmb gesa silma. Mam bala n gesa ka wɛ. La silmã yeta yãmb tɩ ba. Sã ne filma yaa filma goama yaa d yãmb tɩ pag yiibe n yaa tõata ka woto la tõdgrã poor yaa bũmb la sẽn wa n na n kõta tɩ ka kẽed yẽ zakẽ wã la yaa pɛgd ne a wɛ yaa pɛgd wɛ. Pɛgd ne pagã be. We ka mu yõl la sẽn teeb n na wa kõ tɩ bãmb deeg n zãb mensã la tɩ yẽ yɩ yaa no ya yẽ yel tɩ ning yẽ wã menga yẽ sãn da sak n na n kẽ naam n kẽ yella pʋgẽ menga yaa zaka soab sãn da paam ligd kãngã menga yẽ lebgda ned wɛ rẽ kɩtame yeele bõan ka tõod maan tɩ mam tõog lebs ye naab neda waame wɛ tɩ mam sõanga mam bɩ poorẽ mam pʋgda lame mam togs yãmb bala y ba campagne rãmbã meng sã n sa mam mengã na n lebg n zemsa ne semaine fãa tɩ d maan campagne mam pʋgda lame. Ok, monsieur Kazadi. Tɩ paam f naam yẽla woto ka paam f naam mam paam mam dɩɩb m tookã bee. Makaroni bɩ d yãmb me wã ne lekr film koɛɛgã zug tɩ. Sãn na n ges wala film koɛɛgã zugã yaa ninsaal buudã fãa bãng tɩ relgrã yita Wẽnd nengẽ ka yit mam ka yit wa yãmb zĩig gomdã nengẽ ye yita Wẽnd nengẽ zaka soab sẽn n da wa ne zab moa ning na n wolg pag n kell n kule ba yira yaa naaba Wẽnd ka sik rɩɩbã zĩig pʋgẽ la. B sẽn dee ya soaba yaa wãna maada yẽ sẽn yeela yaa ligd berre la b zoetã. Donc sã yaa ne paga sẽn tʋm tʋʋm ninga wã, yaa burkin tʋʋm la woto. Ya ka burkin. A ratame n me tẽnga sẽn na yɩl tɩ bala non kelg. Ya pa burkinde. Yaa burkinde. Ya ka paga ye. Bala paga. Ya pa pagde. Paga yaa pʋg-tɩrga. Bala paga sãn da ree mui wã yaa wilgame tɩ Wẽnd meng tõe me kell n mong b rɩɩb wa yʋʋmã tãab bɩ a naas wa. Paga mam- N yɩ sabab meng tɩ biiya sẽn da na n paama bɩ biiya ka paam n tʋʋm. Sabab kãngã buud tɩ mam sãn kẽ tɩ fo ma pagã tɩ mui wã ka sikdi bara la mariasa sẽn na n kelg sãam bala marias mam ket n dɩka a sola fu fas fas. Dẽ la yãmb bãng tɩ yaa politique rãmb n wa ne mui wã. Politique- yãmb sã n yaa yã yẽ bala politique mui wã mui ka la n dig yɩ- paga yaa yãmb n na n lebgra kõor wa politique rãmb ka na n bao. Non, mui ka la yɩd mui kãngã ye. Monsieur Am togsa Kazadi. yãmb yaa. Mui pa mi yɩɩd Mui ka la yɩd mui kãngã ye. D na n pʋʋsɩ la bark yaa la d kẽes d sõsd n taasa d sõsgã pʋga tɩ wakat taame tɩ sẽn be masĩn dãmb wã wilg tɩ tõe n paka bãnga tɩ nebã tõe n bool bãmb me kõb tagsgo tɩ d tẽegd yãmba tɩ d sʋkdame n getẽ yãmb sakdame tɩ na baood kõ yãmb ligdi tɩ yãmb yãka t'a yɩ naab bɩ d gomda yam daab yelle tɩ d mi tɩ b sã n gom naam yelle naamã tara toɛ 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 toɛya baood na n yɩ tẽngã naab bebe, baood na n yɩa député bebe, baood na n yɩ conseiller bebe, baood na n yɩ sultaood soab bebe, yaa toor-toor woto. Tõnd sokra la wotone dɩl bãngã woto wã pakame yãmb tõe n boolame n kõ tagsgo tɩ d mim tɩ ka la ka ba tɩ y na n neya bãngã limrã meng tele wã zugu tɩ y tõe n sɩd bool woto ned n zoe wa bãngã wã. Alo, laafɩ bala, yãmb be émission wã pʋgã, yãmb deedame. Awo y bark wʋsgo. Y bark wʋsgo. Tɩ bãmb deeda muya sẽn deed V8 rãmba maanda wẽna. N deed V8 dãmbã bãmb me tara neb no-kẽnere yẽ yaa tʋʋmã yaa toor-toorẽ tɩ sa donc b tʋma maam tɩ weeke weeke. Koroni wala fo zĩig tɩ lik na n maana ka ye ne yĩnga pa koma la pa tara la yɛla n be n tus nebã n tɩ kẽes yã wã pʋgẽ wã tɩ b sɩd yĩm tẽn-tõrã yell n tagsd b mengã pʋroogã yelle. Non, mais la yãmb sã n ges yaa mam wilgame tɩ ned fãa tara yãabo, yãaba yaa meeb yãabo, yãaba yaa kẽng taoor yãabo, yãaba yaa na yɩl n tɩ mam n yak paam tɩ mam paam yãabo ka mam paam bal wɛ nebã fãa sã n na n yet tɩ yaa maam bala est ce que tõnd da na n bee tõnd bee wã koɛɛ-koɛɛya ala gi sẽn det yaa bãmb b yembr bala tõnd da na n zĩnda tele wã gom bɩ tõnd ka na n gom ka wɛ yaa bãmb n sake tɩ rẽ la pʋɩ tɩ ta taaba n kɩt tɩ bãmb bĩng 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 tɩ tõnd fãa wa zika ne gomda Monsieur wa donc Mankoroni, ned sã n na n bao tẽng taoore rẽ la yãmb ges tʋʋmde Mam rẽ la ka yãmb tame ges n dat n maan bũmb ninga tɩ tõe n sõng buudã ka tɛka. Naaba Kazadi me rata koɛɛga. Ouais, bon, puisque mam koɛɛga yaa tɩ d gomda naamã baoobã ka woto la mam me tɩ reegdame wa yaa a yõosa neba n wa yẽ maam n yetɩ mam sõanga ka woto. Kazadi. Ɛhɛn. Wala yã wã sab wa yeel yãmba haya ree woto la modg n sõngem tɩ n paam naamã tɩ yãmb deeg n pʋlmã tɩ ned a to y wa tɩ yãmb deeg n pʋlmã ned a to y na n deesã wã fãa la y pʋlem b rãmbe. Mam deesdame, mam dee fãa, mam pa gĩn baa ye sẽn waa fãa bala sã n wa ta yẽ mam bala yeel bala yaa woto la woto mam beene pis wɛba yaa mam. A yõoda mosã ne yãmba tẽngã na me n kẽng taoorã zĩiga yɛ. Non, tẽngã me bala mam togs yãmb bala mam me na n deesa yaa mam me na n lebga wa ned a to n sõng neb tɩ b yɩ neba yẽ waame yẽ yɩɩda maam n wa na n sõng mam me paama rẽ mam me na n dɩkame n mõ tɩ neb yɩ neba la sã wa ta tɩ mam yetɩ no tɩ mam dat n yɩ burkinda mam dat n maan bõe wala naabã tɩgr sẽn zĩig gomdã yaool n kẽngmã sãn tɩg n zĩnd tɩ yaa miisg ne maam wakat kãngã mam meng ka le tõe n yetɩ Wẽnnaam pa maneg mam yella ye yẽ wã yaa Wẽnd sẽn maneg ned yelle ka tog n tɩ Wẽnd maneg ãdem-bitã le sãam menga ye mam deesdame la mam menga sẽn wa fãa mam togsã yãmb ka bala yaa mam na n kell n sẽe contre menga yella pʋga yella sã n sa bala tɩ tõnd mam ket n be yella pʋga n gõsd wãn tɩ yel-kãngã buudã wa mam deegdame ra wa n bol ka pĩnda a ka yetɩ n wãna yaa mui la sã n kõta la tɩ la sẽn deesda bɛ V8 rãmbã tɩ la bãmb dãmbã yetame tɩ wãna donc tags sõngo la yel-sõng sã wa neda beera bas tɩ sãam ye reegdame tɩ yaa sabab sõng la ada sabab midig matge normal la wotone. Yãmb yeelame tɩ yãmb deesdame ba nebã tãab ba nebã naas wa yã yaa a kote sõnga la yãmb zĩnd deesdẽ wã yãmb sã n yik y zakẽ wã yɩ be wa mik tɩ n ka neer n dʋr yãmb dig no yãmb na n dɩ yɛm la. Yãmb na n kãa n kẽ zakã pʋga, wilgame tɩ rɩɩb n be n yaa rẽgdo, rɩɩb n be n yaa poison. Non. Rɩɩb. Mam. Tɩn woto wa saka gãan kʋm yʋʋm a tã n gu rɩɩbo. Naaba, yẽ ka burkĩnd ye. Non, yẽ ka burkĩnd dɛ. Bala wilgame yaa. C'est pas possible. Mam yeela yãmb yaa. Ka yãk rɩɩb n dig. Burkĩnd yẽta rɩɩb n yɛls tɩrga. Yẽ ka burkĩnd. Tɩ b wa yãka rẽnda. Yẽ pa burkĩnda ya bõe? Yẽ ka burkĩnda yaa d mi tɩ tẽngã kẽnda ne burkĩnd dãmb wɛ. Non, yãmb zĩ wa yaa, yãmb pa yãmb zĩ wa yaa, b sã wa ned sã wa yãnd yãmb n kõ yãmb kũun yaa, yãmb na n yeela soaba t'a loog ne kũunã bɩ? Mam na soka la kũunã võor wa. Aye. Zĩ bã tɩ. Non, gomda ne yãmb yam daab yelle. B goma ne yãmba d koɛɛgame yɩa vẽenega, ned sẽn na wa yã yãmba yaa na baooda reela sõngmã. La mam menga yeela yãmb bala yaa, ned sã n zoetẽ la kookd pemsẽm n fʋrsd yaa la wa paam sag-saangã yẽ lebga bɩ yaa bõe ka woto. La mam yeela yãmb ye sã yaa na baooda ned sẽn baood yel-kãnga, mam yaa nimr ẽ bala pis wɛ n be ne a soabã. Mam yel tõnd sẽn be ne campagne wã, sãn ka wa n yeela m menga tɩ yẽ mam maan sugri, tõnd na n pãba campagne wã yʋng, na n pãba la tõnd ka tar lɛɛr n ka na n pãb campagne wã fo ka t'a soabã yella maneg. Wa dɩl na n lebg n naaga taaba n leb n ges film koɛɛgã n yɩlme la d yaa n lebg n wa sõsga roog pʋgã. Yãmb ne zak soab yẽ taab la. A yel pẽ taabe, tõnd parti wã secrétaire général la yaa kõ mui tɩ rokẽ. Aa, ra sik ye, politique mui ra sik dɛ, ra sik yõ ka ye lebe. Fa d paama mui. D paama mui. Zak soaba ra sik ye, mam pa na n dɩ politique mui dɛ, a lebe. Na leb ned mosã. Biba, fo na yãmb wa kom na n kʋ foom ka rasmã wãnna tɩ tõnd ka tugl rʋk kaane. Ka sãam ye zak soaba, mam pa na n dɩ politique mui ye, ka politique mui dɩlg mam ta woto dɛ, yõ yaa haram wɛ. Ad yaa haram bʋgsgo. Zak soaba, m pa na n dɩ yõ ye. Allo, amɛde maana wãna ye to la ligd ni mobi kashe wo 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 mabi abe yamba Ahmed. Amɛde n faa bark wẽnna reege, wẽnna kẽng ne tʋʋmda taoore, ahã barka. Yõ yaa tõnd haraame, rũndã ba yaa nem la d rata d rʋgdame. Pʋʋsɩ la barka tɩ d ket n lebda taoore, d na n dɩka koɛɛgã tɩ dɩk ned la d waab ned n be Côte d'Ivoire n boonde. Allo, gome tɩ tõnd kelgda yãmba. Tõnd pa wʋm bãmb sõma, barka tɩ tõe tɩ b wa lebg n manes la b waabo naaba tigre d na n kõ yãmb koɛɛgã. Yaa tɩ mam be m pĩnd zĩiã bala ba yãmb sã n na n dɩk makre d gomda politik goama, tõnd Burkina Faso menga yaa mim tɩ na baoodbã meng tõnd sẽn zoe yã sɛba b yi wa provisoire t'a neb 63, neb 63 wã yaa bãmba fãa na n kẽ neb rotẽ, neb zagsẽ n yã neba a mam yaa m data naama n na n kõs la mobilli, na n kõs la motɛɛre na me proposition kãngã yaa zoe n yaa tõnd nin-buiida arzɛk la b n dat n dɩk n lob weoa wa fo programme n yɛ neer yaa tɩ fo wa wilg maam tɩ mam yet tɩ sõma ne maam tɩ mam yet tɩ na yãa fo ka fo na n yet tɩ na n kõ maam mobilli, na n kõ maam motɛɛre pʋlmã fom tɩ wẽnd sã n sak tɩ yella yɩ a mui wã yaa gẽen dɩt wala kasem soabã yetɩ bãmb na n kell n sẽe la contrat tɩ bãmb campagne wã ka sɛta sãn ka mui wã n wa n ka wa bala kɩ tɩ yaa campagne wã da rɩ tɩ yaa tʋʋm tɩ togdame n ges tɩ tõnd bas tõnd yõ wã n bas tõnd pʋ-zakã n bas maam n yembrã bala la ges neda programme tɩrg ninga a sẽn diglgã tɩ yẽ la fo tõe n tik n maan politiki n yãa neda tɩ yɩ sõma la basa a korg sã n yaa tɔko tɩ m kẽnge korg ka tɔko bɩ kẽng ne sẽn dabdẽ wã. Naaba tẽgr gomda programme yel, yãmb miã programme be? Na mam pa mi programme ye, parce que naaba tigra wata ne programme, mam pa mi programme. Bɩ yala tɩ dɩk ned la d wa tɩ kẽng taoor. Allo. Tõnd deera ligd sẽn campagne wã. Y barka d na n. Bala sãn paam nambã t'a to ne yãmb wã. N digda suiida soara yãmb yaoola sẽn campagne wã. Y barka. Mam be nim zɩka. Awo, barka d na n pʋʋsa nin-sõngã barka. Kazadi. Oui. Ned n tong yãmb poorẽ n leb n paase beelame tɩ bãmb deed bala. Bon, mam kelga goama a yeelame t'a rɩɩdame mam yaa mam gomda zug la sẽn be wã. A makroni la goma ne yãmb ka programme yelle programme ra tɩ ya wala b sẽn dɩk mak n ninga ya wa naab fãa yõ yɩ tɩ yeelame yaa mam yãmb sã n yãk maam, mam na n maana woto la woto, koomã wɛɛngẽ, soɛɛyã wɛɛngẽ, nariwa wɛɛngẽ, mam na n gesame tɩ woto la woto, tɩ yaa yẽ saba la yãmb tog n gese la baood fãa yeelame t'a na n maana wala n kõ tẽn-tõra. Yẽ soaba yaa maam n na n tʋm yẽ wɛ. A sãn yãmb goma ka mam sẽn paam ligdã n fi wa yaa mam mengã na n bao tẽedã n maan la m lagm n bao bũn-yoodo n yi n kẽ sɛg tɩ dãmba sagsa koa n lagm n zĩnig nebã n yeele haya yãmb me ree woto n maan woto la y gesem yaa woto wɛ. Allo. Wɛ maam n na n sã n zĩnig nebã yẽ menga ka na baooda tʋʋm la ree mam deeg n fi wa maam n na n organise rẽ tɩra maam n na n fɛrsa. Allo, ned n be Côte d'Ivoire n bool to, allo. Amina. Bɛna yãmb kõe taoor pʋʋmda. Y maan neere, tõnd kelgda yãmba. D na n deng n pʋʋsd kaam dabã paam naabã be wa la kɩtb sã naabã n zãage. Ami. Wẽnga ka durg biiga n be Côte d'Ivoire. Amina, y bar kʋsgo pʋʋs n be ne Burkina Faso koamba gill sẽn be Côte d'Ivoire la d pʋʋs Côte d'Ivoire dãmb me Wẽnnaam maneg b zĩnd n taare. Ya boto mam da ratame tɩ kell n gom ne naaba tɩgre bãmb sã zĩ n gom tɩ Burkin tɩ bãmb sã na n deega wa yaa ned sã bãmb fo sã n yɩ na n maan campagne meng ne paas vɩ wa yaa est ce que fo na n tõog m menga tɩ zu-ka ned meng kelg fo la yaa bilgd kɔa bãmb zĩ n gomda la m dat n yeel. Ba me n Burkin dãmb bal n ket n be. Ya, non, c'est pas possible, b yi sã n yi na maan campagne paas vɩɩgo gẽeng meng ka na n yãnd sẽn kelg fo ye a koɛɛ-koɛɛ la m nan kõta kɔa. Monsieur Kazadi. Oui. Politique yaa toore tɩ tẽngã meeb yaa toore b fãa yaa ned a ye mobilier n wa n yɛls nebã la wilgame tɩ ninsaala sẽn zĩ masã wã a geta politika rãmbã sẽn kẽnna la a ges politika soab meng sẽn dat n maana soabã n kõ nin-buiidã fãa wã bʋg la sõma mam pa na n sõmblmã la fo sẽn togd n bala yãmb dat n dee tɩ wa sã n pʋ nebã yaa yãmb dat n sã n tudga nebã wa. Tɩ le na n kẽngã taoor émission wã pʋgẽ tẽeda nebã bala d koe zugã yaa yãmb sakdame tɩ na baood kõ yãmb ligd tɩ y reeg n sʋɩ la y tɩ yãka bɩ wala yãmb daa b wɛɛngẽ la d sẽn gomdã d kotame tɩ y na n boola fãa bɩ zãa ne a tele wã walla bood tele wã bʋrg tɩ rẽ la d wʋm taab sõm-sõmbo. Kazadi. Mam da yeela yãmb. Mam dɩk makr n kõ yãmb tɩ tõe tɩ ket n pa wʋmd koe zugã sõma wala mam sã yed Kazadi yãmb sã n yãk maam tɩ m lebg saban roogã taoor saba m na n gesame tɩ y fãa paam tors rãmba tɩ yʋng bɩ yãmb me tõe n wilg tɩ yaa vẽenem d makroni ye tɩ bɩ sã n yãk yẽnda m na n gesame a yaa kʋm n ning lumière dãmb t'a yaa vẽenemã be zĩigã zãnga yãmb na n yãka ãnda mam me yetɩ tors rãmba la m na n paas yãmb ligda la yãmb na n ges bɩ bɩ na n yãka sẽn na n ninga lumière dãmbã. Yaa sõma wã la mam wata. Sõmba la bõ. Sõmba la ligdẽ wã wɛ. Barka, allo. Laafɩ bala yãmb be émission wã pʋgẽ. Tõnd ka na n tak n dee yã. Ao. Tõnd pa na n yãmb tikda bõe? Da Burkin kãbã b n deega fo wẽna taabã n kɛta wã ka tɩ sã n pɩ zãng la. Bãmb ned la re. Y wʋmame be. Aya non, puisque yaa barka. Bãmb yeelame tɩ bãmb ka na n sak n dee. Fo sã n deeg fo wẽgs taaba. Fo ka wẽg baa fɩ rat wilgame mam togsã yãmb ka bala. Yãmb mi yãmb tɩ vot n wat be. Ay, mam yẽ bala mi tɩ vot watame. Yãmb wala tõnd sã n dɩk mak ne vot kãng yaa yãmb sẽn zĩ wotone wã tɩ yãmb na-kãngã yetɩ mam sã n yãk maam mam na n yɩa woto m na n yɩ yõ yetɩ m na n yɩ yãmb sã n wʋka fãa n na taab n zĩnd n gese ãnda n dat n maneg tẽngã sõm n tɩ yɩɩda a pa sõa yãmb sẽn na n zĩnd t'a yõ sab n wa yeel yãmb tɩ ree ligd woto la f yãkma. Yaa ligdã soab la mam na yãke bala mam menga miime. Nebã yaa ka tɛk n kelgdẽ. Aye, non, mam mim tɩ yãmb mim tɩ tõnd émission pʋgã datame tɩ d wa ne goama. La goama yaa yãmb datame tɩ b wa ne goam, tɩ mam wa ne mam sẽn sakd maam, mam ka na n bas kʋʋmã sẽn be wã n bas n pʋgd koɛɛng ye. Allo, allo, allo. D'accord, m datame tɩ d wʋm taab bũmba yembre tɩ yãmb sẽn yã tẽngã sẽn dig rũnã rũnã wã yaa neb n sake n tu ne nusi tɩ tẽra yi Côte d'Ivoire n wa Burkina. Mam mi bɩ yeela yãmb yaa. Yaa neb n sake n tʋk rũ-zũuni la ka moaaga n kẽ tẽn-tẽmse la tẽngã sẽn yaa noogã. Hal ba rũnã tõnd sẽn zĩig gomdã neb n ket n be yẽ zugu la tẽngã sẽn met n yãagdẽ n takd wa sũurdu tɩ yãmb ne sẽn kẽng to nimbãmb dãmbã b sã n wa yet tɩ b yɛlsame tẽng ka le be. Rẽlla me tɩ mam dat n wilga naab bala yaa bãmb gomda ka n yĩmd wam kɔa b rat n wilgame tɩ bãmb gomda ka tɩ reegra tɩ Burkina la bãmb data, Burkina la bãmb dato la bãmb sã n tik nebã menga yaa simple kʋʋm menga wota bãmb sã n ka tõog n yã n kõ nebã tɩ b yũ tɩ yaa Burkina yaa beoog b na n yã ne t'a yi n gom neb sɩda ya makr koɛɛ-koɛɛ la m na ya mam na n le kõ yãmba yaa tɩ wilgba tɩ d wilgba tɩ kũunã fo sẽn paam kũunã kõ fo n maneg fo la a le kẽ fo neb tẽn-sʋka fo be lebga naab bal we yẽ baooda naamã yẽ wa n kõ fo ligdi fo me na n kell n dɩka rẽ n yɩ naaba puisque fo me na n saame n maneg neb yɛla hal n paam zu-zẽkre. Yãmb sã n dee wala rũnã wã n dɩ wa yaa t'a saba waangã me pas na n tʋm tɩ naf yãmb yaa yãmb pa lebg n kẽ vɩɩm ning sẽn pa na n nafa wã pʋgẽ. Mam tooka be ne nafa mengo mam da baooda bal yaa a wee wa lugl wa campagne wã tɩ tõnd paam pãb n paam ligdã n dɩ. Voilà, donc c'est bon, wʋma taab goamã mam datame tɩ yãmb bãnge tɩ yaa révolution n dog démocratie tɩ démocratie rog vote rɩll yãmb. Be Côte d'Ivoire n boond tõndo. Allo, allo, laafɩ bala. Mam deera mu yoro wala kendi den zak am fay de mo welo na go dok na sawa na wa. Amina ket n pʋʋda Côte d'Ivoire dãmb n yɩlemdɛ be la bãmb zĩnd n bool tõndo. Donc mam yetɩ yẽ n doge vota no-kẽndã wã wilgame tɩ yaa naag taab n tʋm tɩ tẽng me la révolution yaa naag taab n tʋm tɩ tẽng me la démocratie. Donc démocratie me n wa n zĩndi b yetɩ ned fãa yãka yam naaba, ned fãa yãka yam naaba t'a yam n naabã yaa sẽn yetɩ naabã yetɩ m na n yɩ woto, n na n yɩ woto, n na n yɩ woto la fo n yãkda wã yãkãngã bʋka tɩ yetã le kʋ foom. La yãmb tagsdame tɩ yaa bõe tɩ sẽn boond ba fãa yaa ayo ned sã n wa n na n da bãmb yamã b sakdame deeg n la kõm yãkame tɩ m lebg naaba bãmb deedame bala b yãka t'a yɩ naaba yãmb tagsdame tɩ yaa bõe tɩ yaa woto tɩ d yaool n ne n tɩ vot rãmb wata d sõsgame pa zaalem yaa d na rɩk bũmbo yaa na tall yõore yaa d na bãng sẽn be nebã yamẽ nebã tagsẽ yãmb tagsdame tɩ yaa bõe tɩ yaa woto. Non, mam tagsd bũmb ning yaa ka tɩ la tɩ nebã sak mam daaba wa yaa mam me tara m yãaba bala n togd tɩ mam yãaba yɩ sɩd wa. Neb yaa ka tɛk n mamdẽ d bɩm tɩ wakat ninga émission wã sa woto nebã wʋsga yaa ay tõnd mamsame n pa tõnd boola naoor pisilla naoor pista la n pa paamdẽ yaa manesg ne manesg bala tõnd me kelgda yãmba d na n dɩka na-kẽnd ning sẽn na n yɩl n ba tɩ baa wa n tʋ yaa koees bɩ ned fãa tõe n mi n basdẽ yaa boal bɩ ned fãa tõe n kẽedẽ tɩ émission sẽn siglã yãmb yĩnga datame ned fãa rɩkd bũmb tɩ sõngdẽ la ned fãa kota tagsg tɩ yãade tʋʋmda y barka boond bũmb pa paamdẽ wã fãa d pẽgd lame d pʋʋsd lame. Ka bãmb n da sok. Donc mam yeelame yaa tɩ yaa naab programme la b togd n yãa yãar me fo ka tõe n yãar ned n yetɩ rɩla sẽn kõ fo n bal la fo togd n yãar ye non yẽ ka tõnd moog ka boto ka be wa moog ka ne ned sã n wa wilg foomã a tʋʋmde n tara n pʋʋgo mo kʋdga yaa n datame tɩ sõngem n ko fo ka togd yetɩ bõ maana sõng fo n ko pipi. Pʋwa na n pʋɩ-pʋɩra tã ye ayo fo sõmba me n wilga bala yãmb tõog tɩ yãmb pʋwa mokdg la yãmb dat tɩ yãka n na n bao neb sẽn yaa nin-kegem sẽn tõe wa sõng yãmba tɩ yãmb pʋwa mokdg yi sã kãngã sã wa yãka pʋwa mo wa a ka yeel tɩ rɩla y maan tõm wala y maan yõ kelg mam sõma tɩ n baas tɩ n nan kõ yãmb baas ye bala yãmb pa mi gom n baaso ayo non la mam saaba mam data wilga bãmb bala yaa bala wakat sãn kolgda tɩ sãn ka tog tab sɩda bãmb wat n namsa wʋsgo mam togsa yãmba mui wã mam na n deeg mui wã mui rãmba m da yetɩ mui rãmba mam na n deeg mui rãmbã wala mam dat sẽn yeela yãmb koɛɛ-koɛɛ bala yaa na baood buudã sã wã ka tõe n tʋma paas n maneg neba bɩ a zãaga meng ne na n baoobo parce que naab sẽn zĩng gom tɩ nao tɩ yaa burkĩn tɩ yaa bõe wã yaa yẽ ka na n baoob la rẽ wa burkĩndã bala la yãk n kõ tɩ b rɩ wã bala. Yẽ a yã yãk n kõ tɩ rɩ woto ned a ye boola ka wĩneg yaa yãk n kõ yãmb tɩ reeg n dɩ woto yaa y na n wẽga taab bala pa na n ta y taabe. La yãmb sã n yãk tẽ metã t'a na n sɩd me tẽngã nebã fãa n dɩta yõoga. Yãmb sã n ka yãk n kõ tɩ b rɩ a na n wa ne tak tɩ m tak bala kõ tɩ m dɩ wã bala yẽ yaa zems bãmb gomdame tɩ démocratie tɩ bõe wa démocratie bala la tũum ned sã n wa kõ yãmb ligd tɩ yãmb deela yãka t'a yɩ naab tɩ yãmb sak n dee yãmb pa geta soaba raa yãmb yamã sɩda. Aya ka non, baa sãn da mam yama me segdem puisque ninsaal menga yõoda pʋga b sã wa tɩ raa menga yaa sõma wɛ. Wala yãmb togsg la rɩ la yaa masem yeel yãmba tõnd bee Burkina Faso ka d wʋmdame tɩ goos neerã sẽn kẽnd rũnã wã b modgame n yet tɩ pagba tɩ b zaalem makr wa na baood sã wa t'a yeele n yeel maam tɩ a mam dat n bao naam la mam datame tɩ pagba tɩpg yɩ zaalem. Ma chronique a fɔ tɩ dɩk ned la d wa allo kibare oh barka yãmb émission pʋgã. Ya kira bala noba kẽer yetame tɩ b bõd bãmba bãmb me yaa n paam n bõd n kɛm bõ bãmb me b yel n na n tõog tʋʋm yõ bala tʋʋm tʋʋm kãngã le bõ bõ a dɩl yaa a yii kɔa a ka tõnd ne bõ pʋ-peelmã bala yaa a yaa rɩg n kɩ wã bala bõ yẽ ka ta yõore tɩ n deegame tɩ de wa paam tɩ wa namsd yãmbã la tõnd yaa maag yĩnga Barka ni sõngo rao waa ne sagse. Aye. Rao waa ne sagse. Non, rao wa b yeelame tɩ yãmb tõe n deegame n dɩ tɩ wa ta taoor n pak yã. Aye, mam togs yãmb bala yaa yɛl-kãngã buuda yaa a ka tar wa ta taoor n pake fo n na n tõdga menga yẽ la tɩ wa ta taoor n pake yẽ wã soaba yaa ned sẽn wa maneg fo yella tɩ fo me na n maneg neb yelle fo sãn maan f meng n gilf menga fo n pa rao me yãmb get vot rãmbã sẽn wat woto wa yaa tɩ nebã sã n na n kẽed zagsa la b kẽed tũud lika la yʋʋnda la wĩntoora tɩ yaa ree woto la yãkbã ree woto tɩ nebã na n sɩd dees n tʋ yãke sẽn kõ n yɩɩda tɩ nebã wa tʋ yãk yẽ t'a yaa naaba t'a pa tar tʋʋm sõng na kẽndrã sẽn sõog meng woto n dat n dɩka a me tẽngã yãmb fãa pa lebg n naag n bur yellã pʋgẽ. Yãmb dat n ãn bur yelle maam puisque yaa yãmb wa ne sok ning sok maama sãn ka mam meng tags n bãng n leok yãmba na n yɩ tʋʋmde a ka tõe n ka tʋʋm sõng ye dat tɩ nebã sẽn sak n na n deesa yaa a pĩm tɩ yaa nin-tɩrg la sẽn wa wa bala ned sã wa tõog n sak a sãn tõog n sak n yãkd n kõtẽ wilgame t'a sãn deega na n tõog n zãag neba yaa tags kãngẽ la a sẽn na n kõt tɩ nebã reesdẽ wã dẽnd mam da yeelame bala ka yaa tɩ m baas gomdã mam yeela ka yãmb sã wa yẽ tɩ ned kõta buudã pʋgẽ yã soaba tɩ yaa tẽngã met la nin-kãng soaba a sẽn paam baood naam ninga bãng t'a a sãn paam naam f yaa rot f yaa paga nafa na n waa yãmb pʋgã kũunã sẽn kõtã ned a ye ka tõe n maan bũmb a yembre a me kõtame yaa kẽna tɩ nebã reege n kẽne n wilg yẽnda ki bara tɩ nebã bãng yẽ t'a maneg n manegba. Mam dat n na n yeela m dat na yeelame tɩ wala tõnd sẽn zoe n be naam baoob wa rõannã woto na baood ning n na n wa taam n taoor dũnna yetɩ yẽ sẽn dat n dee Burkina Faso naamã yẽ na n modgame. Tɩ wa tõnd tẽngã n tar zu-loeesa sã-zãnga ka na n le zĩnd ye. Yẽ na n modgame tɩ tõnd tẽngã tar soɛ, yẽ na n modgame tɩ tõnd tẽngã koom seke, yẽ na n modgame tɩ kambã meng korengo kell n kẽng taoor, tɩ kambã meng ka le be nams école sã kell n pus wa na gũus n pus to-to wã. Yẽ na n modgame tɩ tõnd laafɩ wa yelle chaque seconde ayo fo sẽn yik n ta log tɩ rɩr yaa koɩra. Mam pa rata wa kɩr wɛ, m na n maana ligd bõe? Ned zoe n dig n ligd. Yẽ pa wa mik tɩ yãmb tara. N kɩt tɩ buudã fãa paam laafɩ. Yẽ pa mik tɩ yãmb tara. Non, ba mam ka tara sã n ning yaa tõnd n min taga tɩ fee yɩ maama bala sẽn na mam sã n ning m zugẽ wã tɩ m kẽema a rao sã n tarẽ, mam sã wa yik n kẽngã tõem t'a sõng maam yaa ka problème meng. Naba ma kol naba tɩgre yãmb. Donc yẽ wã. Non, yãmb wata ne yɛl quoi, yãmb menga miime tɩ ka tõe la y wat ne. Ah oui, puisque yãmb wata ka tõe wa, yãmb goma ka tɩ naab sã wa a soaba sã wa tõe école sẽn maan bõe, yãmb sã n ka paam tõog bilfri, yãmb na n maana n wãn la ned la yẽt meng n gome. La tõa ka ne maam wɛ. Non. Tõa yaa neda n na n yɩ n togsa programme tɩ b gesa sɩda wɛ. Non. A wa n yeela maam yaa. Tõnd ka be ne programme ye, mam yeela yãmb yaa. Non. Ka be ne programme. Tõnd ka be ne programme dɛ. Bala neda yãmb émission sɩngr ka yãmb wilgame na baooda waame n wa yãka n wa kõ bãmb bũmbu tɩ m sõanga t'a paama naama. Yaa yel-kãng n pak maam sã n yi ned baa ye sã n ka yi tɩ kelg na-kãngã koɛɛgã, en tout cas d na tʋm ne mam sãn tõog n paam ligdã n sa wã, mam wa n tɩ piʋʋsime tɩ d pʋg tɩ ne tõdg yib fãa sãn pa na n lams n kẽeme na wɩnga way. D'accord, yãmb neng wã yãmb sɩd na n paama naama wala mim tɩ yãmb sã n dat n pãb sime tɩ wa rãmb yaa. Émission wã kella sẽn pa yɩ minita nu wotone tɩ d wato baasd sõsgã makruni ya sɩ tɩ masin dãmba rũnã wã lagm n pa sak tɩ yaa kablgo la koe zugã zĩsame tɩ dat n tɩ d lagm n puk taab nini la tagsdame tɩ ba yaa bilfu nebã paamame tɩ yaa sõma tɩ d pẽgda la yãmb tagsdame yaa tɩ yaa bõe. Mam sʋka yãmb ket n sokr yɩlemde na n pa wa ne tagsga la lekrã la tɩ d na yãmb tɩ wʋsgã fãa yaa mam deedame, mam deed. Yãmb tagsdame tɩ yaa kom n tar nebã bɩ yãmb tagsdame tɩ yaa nin-pa neneg bɩ yãmb tagsdame tɩ yaa pa wʋm tɩ sek bɩ yaa dũni wã zu-loees la dũni wã yɛla bɩ yaa b mi yetɩ a zagl ned a to sã n wa naamã zugu yaa yẽna yaa poorẽ dãmb yell n paaka haya mam sẽn zĩ wa mam na paama yell n paaka. Yãmb tagsdame tɩ yaa bõe tɩ yaa woto? Non, mam tagsda yaa nebã ka le tagsd maam ne a zagl yĩnga, nebã tagsda b meng yĩnga. Sẽn sã n yaa maam ne a zagl yĩng yaa ka yam na n dɩ yãmb la nebã togd n kalkile ye, b togd n magame tɩ yaa tõnd fãa bũmbu la nin-yenda sẽn wa n na n dɩk n zã wã. Maam zĩ wã mam lebga naabã tigre wilgame tɩ mam n zĩ wã mam togd n tʋm n kõ nebã fãa, mam ka togd n tʋm n kõ mam menga wɛ, nebã fãa la m togd n tʋm n kõ. Donc ned sã n wa taa n wilga programme tɩ yaa programme sõng yaa yãmb sõmba yãmb gɛse sãn yetɩ na n maan woto wa bɩ tõnd sõnga wa la yãmb yetɩ reedame bala a wa n mu yel tɩ mam dee tɩ mam yaka yaal n ka politicien ye makre neda waa ne a mui wã n wa taa n kẽ tɩ yõ yaa limam kasengã, tɩ yõ yaa pasteur, tɩ yõ yaa more, tɩ bãmb fãa yaal n ka mi politique ye wa n tɩ yaa maama maan kʋʋda maam bala n da maan politique tɩ wa yã maam tɩ mam dee mu yolga bãmba fãa gilla ka zĩnd zaalem sɩda maam n yaal yɩ sabab tɩ bãmb me ka na n paam baa yembre. Donc ka sõm tɩ mam ges mam yembrã mu yolga mam pag na ruglgba tɩ mam zaka yaa kɛɛd kɛɛda bala tɩ ba bãmba neng wã bas n wa ya to-to yẽ ka pake. Donc mam datame tɩ d bãnge tɩ ned fãa togdame n yɛɛ to sabab rũnnã la ra yɩ fo mengã sabab bal ye. Donc na baooda waame a yeelame tɩ yaa Burkina Faso malgre gese ne a tʋʋm tɩrgã n yãaga Burkina Faso yĩnga la ra ges mu yonna n kor n kẽ zagsẽ tɩ Burkina Faso kille t'a sã n kille yaa tõnd fãa n na n tʋm kille. Yãmb tẽ tɩ yãmb paama a yiib n zĩig wã yaa yãmb n konge tɩ bala bon sã n ninga fo tõe n tagsame tɩ no reedame deedã wã rãmb yaa wala ne me sɩd be sas ninga tɩ bãmb sã n paame yaa yɩ-yɩnda ye mi yetɩ n kẽ n dɩt yẽ ne a pag la a kamba tõe n wa ne programme n wa togs tɩ sɩd wa tõog tɩ paame tɩ lebg yẽ ne a ma-biig la saam-biisi la. Donc naama vote rãmba sẽn wat wotone wã bala d yẽ la d zoe ne tɩ yẽ yaa bũmb sẽn pẽneg n sala yãmb yeelame nebã maan wãna koɛɛga pa leb n yɩɩd minita a yi a tã tɩ d sõsga. Mam sẽn yetɩ nebã maana soaba mam data nebã ges ne ning sẽn waa ne a programme tɩ yaa. Tõnd fãa na nafe. Journaliste rãmbã na nafe, ka koadbã na nafe, gʋʋdbã na nafe, log-tɛɛmbã na nafe, karen-biisã rãmb na nafe, sẽn na n kɩt tɩ Burkina Faso yẽmsã sẽn be bõn wã fãa na nafe. Yẽ soabã la mam yet tɩ nebã gãd yẽ n yãa la b ra reeg bũmb ye. Mam data la woto. Barka ka zadi ya mem tɩ nebã maan wãna vote rãmbã sẽn wat wotone wã, b maan wãna? Bon, yãmb vote rãmbã sẽn wata wɛ aye. Bon, tõnd sẽn dat tɩ nebã maane, yaa pʋgr yɩɩbã sẽn be wã bala. Ah bon, puisque mam yet woto wã, m lebg n wa tɩ yãmb da ra ka wʋm. Bɩ wa varvat wakata. Bon, puisque yaa mam goma ne yãmb ka bal ye, ned sã n deng n sɩng kũun sa, bãng t'a sãn na n zã yãmba, yãmb tẽngã na n yɩ sõama. La ned sã n deng n yaa beedo tɩ yãmb fɔrs bala ye tɩ yãmb datame ba tɩ yaa burkindi, kom bala na n kõ yãmba n wat woto wã bala. Fo n kẽng meeting ninga n lebg n tɩ ta tɩ f zak ka gãan kom moa tɩ nin-kãng soaba paam naamã tɩ tẽngã na n yɩ rɩɩbo. Mam problème yaa woto woto. Barka sãn biise, d na n pʋʋsɩ la barka la pipi d na n kosi la sugre tɩ d yãmb tɩ rũnã masin dãmba wa n to gaamame tɩ yɛla na taab tɩ d me tem n tembe la a pa sak zãnge dɩ d kotɩ la sugre. Neb yɩ wʋsgo mak n na n kẽ émission pʋga, pa tõog n kẽ. Neb yɩ wʋsg n get n pa ne n boond n wilgd b tagsgo. Tõnd me bee manesg ne manesg zug bala tagsdame tɩ Wẽnnaam taasg laafɩ. Talaata kiu pipi talaat sẽn wate, d na n leb n paama taaba, leb n sõs ne taaba ne tɩ bũmb fãa kẽ a zĩigẽ tɩ yɩ sõm wɛm datã tɩ d kot tɩ sugr n yɩlemde la d pʋgd bark ne sẽn dɩk y sɩd n kɩs tele wã la y nong émission ning b sẽn boond tɩ sɩd bɩ zɩrɩ wã. Dɩ d pʋʋsdɩ la bark la tẽede tɩ rũnã tõnd sõsgã d sʋkame n gese yãmb sakdame n na baood kõ yãmb lig tɩ yãmb kẽng n tʋ yãka t'a yɩ naab bɩ d sʋkrã yɩ woto. D pʋʋsɩ la barka, pʋʋsd sõsd n taaga naaba tigr barka, n pʋʋsa Soria Lidu Kazadi barka, pʋʋs n zĩnd b masin dãmb wã n yãa tõnda yĩndaare lebd n paama taab ne koe zugã to.